Nyob zoo na cov phooj cov ywg sawv daws txhua leej txhua tus yom, zoo siab ntau os cov uas nyiam rau lub sij hawm uas mus thi tsheb tej neeg no ces nim no na txoj kev uas yuav mus ua tsheb zog ces yuav mus kawm, yuav mus tsav li no na. Hnub no ces kuv tsav ib tsug tuaj mus rau pem Mab Thib Hu na, ces uas tuaj li qhov nej pom pom no nej nrog kuv thiab peb pais pais mus seb peb mus txog qhov twg li cas rau li cas na. Kev nce nce to li, ces mam mam mus cuag nej pom li no xwb na. Mam mus li no mus xwb os cov kwv tij sawv daws txhua leej txhua tus uas nej caum caum qab saib kuv thiab. Zoo siab kawg nkaus hais tias kuv tseem muaj txoj sia lub dag lub zog nyob los txog rau thaum no thiab kuv tseem tau tuaj mus rau puag pem kev no kev mus pem Kab Haiv Twm na, ces tuaj mus sab kawg li thiab tej no ces nce nce to kawg ces mam mam mus no xwb na. Cov kwv tij phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus nej cov uas tab tom yuav mus kawm tsheb no ces nej rau siab kawm thiab yus thiaj paub los yuav los tsav ces qhia rau sawv daws hais tias yus yuav los tsav tsis tau, yus muaj yus ces yus thiaj tsav tau, yus tsis muaj ces yuav tau mus fum thov lawv, yus fum lawv li plaub tsib hlis lawm, los yog tias yus kob kob no ces yus fum ob hlis tej xwb ces yus yeej tsav tau, tab sis yus tsis muaj tsheb ces yus mus vog koom ti ces lawv tsis kam li na. Cov tam sim zaum no lawv pheej hais tias yus puas tau kob los tsis tau xwb, cov uas koom ti ces lawv yuav tsis nyeem yus mus tsav, yog yus mus tsav rau cov twj nyeem xwb ces lawv thiaj li kam yus mus fum lawv nyog ib ob lub hlis tej, yog yus tsav tau no ces lawv kuj muab me ntsis nyiaj mus rau yus thiab yus ho tau me ntsis rog tsheb tej xwb, ho yog yus cia li vau tham koom ti ces kuv xav tias ntshe yuav tsis tau li na. Cov kwv tij cov phooj cov ywg sawv daws uas nej tab tom mus thi npag tsheb ces nej kuj rau rau siab nej thiaj li paub thiab. Tam sim no ces lawv kuj pub tsav li tav ntsa kais tej no ces tej zaum kuv cov uas txawj no ces yeej txawj thiab, cov tsis txawj no los kuj tsis txawj thiab. Ces uas tam sim no ces tab tom mus li ntu kev uas nej pom li no na, tshee tshee co co li no los nej lam saib os, ua chaw tshua chaw pom li no qhov no ces mus txog ntawm kais Xu Hais Xu Npag tej, kais Xu Npuv ces nyob puag tim qhov tid. Tab tom mus zoo li qhov nej pom no, nws mam mam mus mam mam mus xwb, tsis ya tau ceev na cov kwv tij sawv daws txhua leej txhua tus. Leej twg tseem ua npleeb no tuaj thiab ne, zoo siab os cov kwv tij sawv daws txhua leej txhua tus na. Sib zog xyaum thiaj li tau lub neej uas yuav mus tsav tsheb los yuav ua tsheb qhev li no, yuav mus thau ub thau no deb thiab ntaus ntev, tsis yog yooj yim na cov kwv tij sawv daws. Nws yog ib tag hmo tej mam tau. Tam sim no lawv hu maiv tuaj thiab ces peb saib dab tsi. Ces li ntawd na, peb los sib ntsib li no xwb os cov phooj cov ywg sawv daws txhua leej txhua tus uas nej ho caum pab raws kuv thiab ho pab đăng ký kuv, kuv mam ho đăng ký rau lawm rov qab rau nej thiab peb los mus xauj tsav tsheb li no thiab. Yuav hnoos kawg li, mas zoo siab kawg nkaus uas yus tau los tsav tsheb no. Ntu no ncaj kawg ne, ntu kev no kuj ncaj lem tsawv thiab. Ces uas los hais li no rau ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus uas nej pab caum kuv thiab nej ho pab sau kuv qab đăng ký kuv, kuv mam ho đăng ký rov qab rau nej dua ne cov kwv tij phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus uas peb los saib li no thiab peb los sib ntsib li no peb mus kho tsheb na. Hnub no ces tuaj kho tsheb li no na. Cov phooj ywg na, thaum los tshiab ces mus kev tuam ntag na. Tab tom hle no, yuav thais cov uas tshiab no na. Thais plaub lub los pob tw. Tam sim no thais tau ib sab ob lub uas tshiab lawm. tab tom tsoo nkauj pem no yuav muab ob lub qub no dhov na, lub no thiab lub puag tom no coj los dhov. Lub qub sab tod, tab tom tsoo li no. Yooj yim, qhov tsheb no